yalwk-wi', boro thangka nung salwk, boro tungkha nung kwmagwi, lama kwa twi thangka nung himwi, lama sikon twi thangka nung himwi. Yalwk-wi', mangya nonoro tubwi, twimatwi sabo barinai suka, hapung hatai bo berainai suka, bulung harung bo rutungnai suka. Yalwk-wi', nungno boro kwmakha, sago phan belwi, obomai kwrwi, boro mansinai nonoro tubwi. Noma nungphani nubo kwrwi, ani nukhungbo nung kwrwi. Yalwk-wi', boro thangka nung kharwi, boro tungkha nung kwmagwi, boro mansinai nonoro tubwi. Phaidi yalwk-wi', tatung sidi khakoywi, wansuk sidi khakiyawi, nai sidi mokol phiyawi. Ani yalwk-wi'.